Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Мыр цӏы. Мыр цӏыргъ. Цӏыкӏу, цы, кӏу, цӏыкӏу. Шӏуцӏэ, шӏу, цӏэ, шӏуцӏэ. Мэкӏэцӏых, мэ, кӏэ, цӏых, мэкӏэцӏых. Пцӏашхъо, пцӏа, шхъо, пцӏашхъо. Цӏыфы, цӏы, фы, цӏыфы. Цӏэрыӏу, цӏэ, рыӏу, цӏэрыӏу. Сцӏэ, сцӏэ. Уцӏыныгъэ, у, цӏы, ны, гъэ, уцӏыныгъэ. Зэкӏэри гурышӏу. Гъатхэр къэсыгъ. Бзыу цӏыкӏухэр къэкӏожьыгъэх. Пцӏашхъо цӏыкӏу дахэ къутамэм тес. Адрэ бзыу цӏыкӏухэри ащ нахьи нахь дэхэжьых. Щагу бзыухэри гурышӏух. Чэтхэр мэкӏэцӏых, мэкъакъэх. Къазхэр мэгъуалъхьэх. Зэкӏэ гъатхэм пэгушӏуатэ. Дэгъу. Къыкӏэтх. Угощ.